Le lion reposait calme à l'orée de son antre. Auprès des eaux rongées et couché sur le ventre, il contemplait le Val dans son immensité. « Je suis le roi, dit-il, le maître incontesté. Tout tremble à mon approche, et à ma voix grondant, le moindre animalcule se terre tremblant. Ma force et ma stature valent une couronne. Parler de noblesse confine à l'hyperbole, et ce n'est pas en vain, luxe que rien n'étonne, si tous les rois vivants me veulent pour symbole. » En entendant cela, dans l'ombre des forêts, le loup leva la tête et hurla aux nuées. « Je suis le psychopompe, Anubis le puissant, la terreur de l'Europe aux monts aux mille versants. Rome se prétendait être née de ma chair, et je suis tour à tour Phébus au char solaire, tour à tour fauve noir hantant les sanctuaires. La terre est ma patrie, j'ignore les frontières. Je suis père en Inde et au monde neuf gardien. On m'encense et m'offre la gloire à pleines urnes, pour s'épargner de craindre mon doux chant nocturne. Qui est roi à présent, grotesque patelin ?» À ces mots, un trait noir fendit les cieux vastes. Un œil fauve brilla, rempli d'éclairs et d'astres, et l'aigle à son tour, fier, déclara au couchant: « Je suis Rhéoractite, Tatès et Saint-Jean. Vous autres qui jamais ne quitterez la terre, restez bas, car je suis l'oiseau de Jupiter. Depuis l'aube des temps, adulé et fêté, moi seul je puis prétendre à quelque royauté. De voir passer mon vol seulement émerveille. Inclinez-vous, piétons, car je suis le soleil. » Alors, sur un rameau enroulé immobile, un lierre dénoua ses tortillons subtils. Dans un mouvement lent, lascivement dressé, un vif œil vert brilla. Je suis l'éternité. Je fus toujours celui qui fit tout commencer. Aigle, loup et lion, quel beau nom vous citez pour légitimer vos quartiers 10 à 10. Voici les miens alors: Ouadjat, Apophis, Jolongur, Shiva, Vitra, Migdar, Vasuki, Pazuzu, Kurikal, Pongo, Dahomey, Ki, Esculape, Python, Fafner, Quetzalcoatl, Indra, Léviathan. Quand vous me crierez halte, j'en aurai 1000 encore à mettre sous vos yeux. Je suis dualité, voguant à travers cieux, rampant, nageant, fouissant, partout me trouverez. De qualité et vices égaux je fus paré. Ma ruse pour certains devient de la sagesse. Nonchalance, dit l'un, quand l'autre dit noblesse. Poison, assurément, s'écriera Galien, et Hippocrate alors me dira: médecin. Je suis le protecteur autant que l'ennemi. Je suis, admettez-le, la vraie suprématie. Ta noblesse, lion, n'est que futilité. Pour votre force loup et aigle aussi je l'ai. On me redoute plus que vous tous alliés, et pareil au phénix, je renais chaque année. En tentant tout cela, l'homme se leva grand, et dit: vous n'êtes que des brutes, des méchants, de simples baronnets, impertinentes bêtes, qui vous applaudissez d'illusions que vous faites. Lion, aigle, serpent, vous êtes dans l'erreur. Si vous êtes des rois, je suis votre empereur. Car vous tous, à présent, vous trouvez sous ma griffe. Devant mon règne neuf, insolents escogriffes, vous seuls ne tremblez pas, je vous en ai puni, et je suis votre maître étant votre ennemi. Les 5 bêtes en haut se disputaient la terre, et entendaient nommer qui serait le plus fier. Dans l'ombre se faisait un mouvement confus. La vermine entendait ce combat de Cadmus, s'interrogeant: lequel aura donc le dessus? Une voix souffla dans l'obscurité informe: le monde va son train et toujours se transforme. Le César de ce temps vaudra celui de l'autre. Attendons-nous que la fin de ce nouvel apôtre. Le temps l'achèvera comme les précédents, et plus grand fut le roi, plus il sonne en tombant. Attendons et dormons, laissons-les donc crier. Ils s'éteindront et il n'y a jamais de dernier. Quand ces foudres tonnants seront tous trépassés, nous reviendrons sur l'heure en faire un grand souper.